Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai hebaikeu hezie 31, tingkum kum 2023, hegî mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai ge North East Assam State Dima Hasao District, Haflong ge District Sport Association Ground, DSHA Ground ge ze program kedibe ze DNLA, Dimasa National Liberation Army ze nam sipaime lam gene chige program kedibe bam de lei. Zai chige Assam State gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne du wangkeu chang gai lu ze Assam State Dima Hasao District ge ze develop tew zai lungtua lungdi rabe lam ge du misuang ge ze sakeu gai zai, zai chirun mak ze anui ne ngeu tew ze bamme peu Doctor Sriram Kuibaume Neume ne du sa ze, aize chunage DNLA zai Dimasa National Liberation Army henam sipaime wangbe ne nâlang leu ne i ra de lei. Aipau peirei ze aigumbe henam sipai tew ze mâ i mak peta zai anui ram dei India kedei du ze against tewbe kau ramme peta di leu ne i ra de lei ze Doctor Sriram Kuibaume Neume ne du sa de lei. Chunage Israel kedeime nai Philistini kedeime kakge herei kandibe herei ze Israel kedeime ne Gaza Patti ge ze attack kedi kedibe zai airstrike tewbe gene mina kekieme penui keringbe ze ga gai di zai chunage aibe kedei kena kakge ze herei kandibe herei ze bambe kakge ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi benai a Misra kedei gu President tew ze bamme peu zai rezie tei ze bamme peu penai ze kat-kat du ze phone gene mpau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Misra kedei gu President benai a Indiaram kedei gu Prime Minister PM Narendra Modi kat-kat du mpau hedau gaibe luage chunage Gaza Patti ge Israel kedeime ne attack tew gaibe gene ziemmena kekieme lung hereu ze bamme zai chirun mak ze chunage Israelme nai a Philistini kedeime kakge herei kandibe kaherei ze bamme lam ge du misuang ga ze penai ze kat-kat du ze phone gene mpau hedau gai zai chirun mak ze chige herei tewbe gene ziemmena hangdai kire gume penui keringbe ze ga gai di mei, ziemmena hangdai kire gume hereu ze la mei zai ngkau ku mei chige herei tewbe lam ge ze kat-kat du ze pelane mimi chibe ria ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai nzimai tingnai mikpui ge kunta 11 ze minute 52 chinggumme hige emergency alert gumbe anui haimena gu phone ge ze wang la lu gu de lei. Zai chi phone gu phone ge emergency alert wangbe zene anui chi ze hing zai milung sui ze hereu ze ning hereu rabe mak lei. Kane lesu anui ram dei India kedei ge ketei ka'nchibe wang ra mei nung ne miduang game na teri gumbe wang ra mei, chigumbe ramme wang rabe suage anui haimena du ze alert tew ntua gai rabe hanggene chi message ze test ze tew da zai trial ze tew heda ku lei ze kacheu de lei. Zai nzimai tingnai mikpui ge anui haimena gu phone ge ze emergency alert gumbe wang kantuabe ze tingtiene du city kedi kedibe zai hechai kikui kedi kedibe gane test ze tew heda lu gu de lei. Kane lesu nzimai tingnai mikpui gene anui tai gane message ze wang de lei. Dadege aize lokat gene haimena zai All India ge trial zai test ze tew kahedabe mak ze panchui panchui gu test ze tew heda lu dezaine anui haimena gu phone ge ze wang mei wang mak mei kacheube ze tew hedabe kau lei. Chime gu phone ge madau ge du wang gai makbe ziegene mi hangsame ne ning kahereume bam gu zai mi hangsame ne hingme du bam gu lei. Chibe ziegene Zeme News karchibe rasam Zeme mâ ngka lam gene aize me gu phone ge wangbe ze anui hing rabe mak ze test tew kaheda kau lei kacheube ze haimena suage chitau gai de lei. Ndamai tingnai mikpui ge Kerala State ge ze kakellumbe ki ge zai kakellumbe hi gene bomb blast te tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige lochum sing ze bomb blast tew gaibe gene mina hangname penai keringbe ze ga gai di de lei ze cheu zai chige bomb blast tewbe peu ze du Facebook Live pe sua wang gai lu ze pa ne du surrender ze du tew gai de lei zai policeme du ze dau gai lu ze pa ne tew de lei kacheube du rangchi chiak ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige bomb blast tewbe peu ne chige ngkau tatewbe ne kakellumbe ki zai kakellumbe hi gene ziegene bomb blast tew mei kacheube lam ge ze du policeme du ze pe gu detail zai pelane ze du pa ne rangchi chiak ze rang gai de lei. Zai chige bomb blast tew lube chang ze ge chunage Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze du high alert ze tew gai ne lei ze cheu ze chirun mak che Indiaram kedei gu Home Minister Amit Shah ne du Kerala State gu Chief Minister tew ze bamme peu du du phone gene call tew lu ze keke du ze mpau hedau gai zai chige ngkau tatewbe ne bomb blast tew mei chibe lam ge du pa ne du detail ze neu gai de lei ze sa zai chunage aize zai aigumbe bomb blast patbe ziegene Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze du high alert ze tew gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge G20 Shikhar Sammelan bambe ting ge India ne tei ta ti ze Bharat ne tei ra ge tew gai nibe ziegene mâ ti ge mak ze anui du ze Google zai Chrome kau kumi pezat kecham kechambe bam ge India ne raw ze bambe ge ze India ne rawbe ze ngau ta ti ze Bharat ne ze chunane ngau gu de lei ze kacheu de lei. Zai chi Google gu map ramme ge ze du chunane Bharat rabe runne mak che Indiaram kedei gu pi paî ze du chige teilia sing ze teilia ze chigumbe mâ ti ge mak ze anui du ze kelo ze pi ra zai aigumbe ngau zi gu de lei ze sa de lei. Ndamai naimik mai tingmui ge Andhra Pradesh State ge gari tibe kedibe accident tew de lei. Zai chige gari tibe kedibe accident tewbe gene mina hang 14 sone du kime penui keringbe je ga gai de lei ze cheu ze mina hang 50 sone du kime chunage kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari tibe accident tewbe ge ze penui penui gane mina hang sena set rune penui keringbe je gabe kau da kane leu su rescue operation tew tew dadege tingchu dadege mina kekieme penui keringbe je ga dibe kechai pum ramme ze lupat de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari tibe accident kedibe tew lube chang dadege Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne du Railway Minister Ashwini du du phone gene call tew lu ze keke du ze mpau tau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige penui keringbe ga gai dime ki kelak hangge du kechak rangkâng kangngabe zai compensation ze du pei gu lei ze Railway Minister ne sa de lei. Zai naikum tingkum kum 2023 kum ge Indiaram kedei ge gari tibe accident tewbe zene naikum ge lomedai chang de lei ze kacheu de lei. Zai chi lomedai ge ze local Orissa ze Balasore ge ze gari tibe accident kedibe tew da zai chige mina hang 300 rei gume penui keringbe je ga gai zai namai keu baikeu ne lochum sing ze gari tibe ze accident tew de lei. Zai chi baikeu zi 10 mai ge Bihar gene Guwahati tatbe North East Express accident tewbe gene mina hang medaime penui keringbe je ga gai zai chipau chang ge Uttar Pradesh State Agra ge baikeu zi 25 mai ge chi gari tibe gu dibba ge ze mi taupat de lei. Zai chige mi taupatbe gene mina hang 14me hezam zai mi hangsamme ne penui keringbe je nripat ra hanggene chi gari tibe ne du nsak ze penui keringbe je nripat gai de lei. Zai chipau ndamai baikeu zi 29 mai ge chi Andhra Pradesh State ge ze gari tibe kena keke ze gi dau ze accident tew ga kedai de lei. Zai chige pelane mina hang 14me penui keringbe je ga gai de lei ze cheu zai mina hang 50 sone du kime chunage hezam ze lamui lei ze kacheu de lei. Namai baikeu zi 31 tingkum kum 2023 hegi mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video du ze pi gai bambi ziegene tuan di de lei. Haimena chu kelum de lei.